Just imagine gor. Benne putte gumottun notte guri bechonanattun sok puji puji jigun invest gocchot tengagun, ei sigun mobile-anot sor. Sacche to website-to nei. Tui duge hamiye tengagun invest gocchocche siguno nei. Jibe tara high return dibatte promise gocche, sibeyo dei jeyegoi. Contact gorle no por, office-ot geleyo dor bondo. Hissu nei ar. Ajole iben sunode do movie scene dokke lager, but iyen bastobe or. Hajar hajar manjottun lakh lakh crore crore tenga overnight mari didon. Iyen ye Ponzi scheme nigilene scammer-une. Aro customer-unore honde hi? 25 दिन में पैसा डबल। 25 दिन में पैसा डबल। Ibot ekke question ejette, ei digital jukkot manuchchune hitte edok easily guri iyen ye scam-ot hajon? Scammer-une hi psychological trick use gurinei manuchchunore tenga puje lub degene manipulate goron? Tara hi gurinei emotionally blackmail goron customer-un pebatte? Tumi hene iyen ye scam-ottun baji pariba, aro nijore hene financially literate gurinei iyen ye scam-ani sunibayo alge hobor penei nijore protect guriba? Aro janibong balokkani, judi ei video bo puro so, toma jinganit honodin tumi scam gora no heba, iyen mui assurance dim. Bej deri no gurinei, as always, ejo, suruttun dhurinei suru guri. Sanye guri dayano dokke sigon ekkan jagat. Sanye scam obode honjone babi no paron. Pamucche tenga, amar sigun pa puribo. Arunachalot do e ageyo onek dangor dangor scam oye, hintu je recently famous scam ani oye, siyeni olode ama Changmaune onek tenga buje invest gurinei tenga habeyon. Jiyanye YBY Trading, TMT, NFT aro Eclipse Wealth Management gurinei ekko company introduce gocchon Changma bidire Diyun Sagala. Jibe Mister Suren Chakma aro Mister Rupankar Chakma tarare ei company bo founder aro company bo run gotte dega jai. Ei scam anot hajar hajar Changmae lakh lakh tenga ek ojatkai habeyon gurinei dega jar. Prai lago ugure agon ama. Lago ugure agon. Lago. Tara website-o onusare Eclipse Wealth Management nange ei company bo Diyun Sagalat office set up gocchon. Ei company bo main uddeshogan olode clear. Bejottun bej manuchunore help gorana, financial well being experience dena, orthat tenga puje porane guri thona customer-unore bobissotanot. पैसा ही पैसा होगा। Bej guri tenga puje hami dena ei service-an doi tara company bo hullon. Tara website-to sene company bo homole start oye, homole register incorporate oye, siyeni siyonge bekkani hide guri toyon. Sene egani lagede do ei company bo fraud gurinei. Genuine aro legit company gun tara ei detail ani hono tara hide guri no ton. Bekkunotte hulo guri ton. Google-ot mui gadade gadade pelunge ei Eclipse Wealth Management LLP bo olode 8 maj 30 din olode incorporate orthat register oyede 9 tarik May mas 2024 salot. Ei company bo olode hajar hajar manjore lub degene fraud gocche. Judiyo 3000 manjottun 10,000, 10,000 tenga peleyo 3 crore tenga tara peyon. Diyun Times onusare ede do bana 25,000 tenga invest gocche de. Iyan oye scam homme iyan. Te tui hoi tenga lageyot? Mui 25,000, 25,000 lageyong. Aro ede hotte tar lago ugure tenga agon ei company bot. Tui hoi tenga lageyot tui? Mui do ene lageyong ami tinjon, ama group-ottun tinjon lageyoi. Hoi tenga, hoi tenga lageyot? Prai lago ugure agon ama. Lago. Dibe tinno manuchchoi mui hoda hoyonge jigune ei company bot initially invest gocchon, tarattun tara experience pejor gocchonge. Tara hodonde hi, jokke company bo nuo nuo icche sekke tarare olode promise gocche de high return dibo gurinei. Hoyon ala jala guri bohut mane baribak thik guri hoyon. Seyo hom somoyot. But ei company bot do jigune invest gocchon, sigune judi tengan hoibar loi seleyo, office-ot geleyo, tara daily excuses bile don. Jiyanye tumi suniso. Office-ot gele nei tenga. Nitto purdi di than. Purdi di than tara. Te gele somoy don, gele nei, gele nei. Ekku ibot janibonge ei fraud company un hene ham goron. Yanye fraud company-t manuchun bichchot jeinei hene tara phaji tan. Ei agendi scam gora hi honde sigun olode YBY Trading, TMT NFT, BXIN, OnPassive aro onek agon. Ei platform-unore olode mui mention gorongotte hitte olode iyenit ama Changma-une lakh lakh tenga habeyon. YBY Trading platform-o website-to olode 12 August 2024 salot shut down oye. Jedukkun tenga poja hameyon sigun bekkun hedon do, tenga undo dumucchon. Ibe motto-ano clear. High return dena, short somoyot. Even tayo tenga bujei diye jigun akol akol summon sigunore. Promise aro guarantee dede weekly profit dibo gurinei, aro withdraw guri paribo gurinei hui. But ibo do MLM dokke, multi level marketing dokke. Jodo nijo tolendi manuj bore pare, todo bej commission pai. Aro ibot ekkan important olode, jodo nijo ID bot wallet-ot tenga puje thoi pare, todo bej tenga puje bari jandoi. Mui ama M-Pen sagala adammeuno practical example dim bi. Ei platform-ot prai 2.5 lakh tenga ego jatka habiyon. Iben yanye Ponzi scheme-ot bhanteyo dega ji. Bhanteguno tara tenga puje habiyon. Yanye company scammer-un olode onek salak. Jodi withdraw guribatte try gorle sekkene aro recharge gora baji don. Orthat olode aro tenga puje invest gora baji don. Jodi aro tenga puje dalot, sale se tenga uno tui patta no pebe. Siguno hei dibakkoi. TMT NFT bo scam-an do ek majo noi. Ibo do matro 3200 tenga invest gorana bili. Ei platform-ot nigilleyo no sapta mulo no tai. Lakh tenga loi ibeyo dei jeyegoi. Website to bondo guri don ekkore. Yanye guri tenga puje hei dilegoi hissu guribar nei. Hette hole hare complain guribi? Karon iyun olode hono SEBI-ttun, RBI-ttun tara approval no pan. Illegally salan. Ibot scammer-une hene tara emotionally blackmail guri gorai aro manipulate gurinei hene manuchchunore tara jalot pajan. Manuchchunore lub degene olode ei psychological trick-ani use gurinei emotional blackmail goron. Te se lub turi nuarinei, control guri nuarinei manuchchune olode ei jalanit poron. Bego first olode lub degan, daydream degan. Tara mujungot within a month lakhpoti, crorepoti tore banebak. Ei sanye guri tara promise goron. Te manuchunor FOMO create oi, fear and missing out. Manuchune babonde judi ei mokabo arele tale mor loss obo. Ekke join no gorle pore pottem. Yanye guri lub degan, fake promises don, guarantee don customer unore, te manuchunor emotion control noi, te blackmail, manipulate easily guri gora han. Dui number bo olode jigun first-e join goron, no doubt, sigunore do onek tenga bujei don, return pan tara investment no. Se sobdogan sunile manuchunor lub samele no aron. Manuchunore dagonit don. Te manuchune babonde do, ba, ate do onek tenga buje hamar. Genuine babon, bichchot jan, te tara tenga dalon. Judio yanye gotte gotte company bo target complete ole, sale website o, apps o, bek shut down guri gurai tenga bujeyon do daba don. Ei report ano onusare ekko manuj ta experience an share gocche de. May mas 2024-ot te olode join gocche. Profit te olode onek hameye. 4 lakh tenga te profit peye, bana 6000 initial investment guri gurai. Hintu te settun ikko tengayo he no pai. Hette ole apps o, website o shut down gurinei toyon. Jenne mui ei video bo toyong, wallet ot jodo tenga buje thobare, todo bej tenga buje baron. Te manuchun ole ton senne guri tenga bujegun aro bej pebatte, te olode tara lubot puri porai jigun hameyon, ei siguno no pan. Scammer une psychological trick hin dhoronor guri use goron, sen do ami bege hobor pelong. Ekke ami sebonge nijore hene yanye scam-ottun baje thobong. Ibot olode mui bego first clear guri dim be, hono ekko earning platform-ottun tenga buje hamana hono easy task noi. Judio manye app ba hono ekko platform suggest goronde oi, Google-ot, YouTube-ot ba AI tool ChatGPT tumi akkol check goccho. Judi genuine platform ole sale tumi bekkani peba. Judio company bo genuine no ole sale tumi ei point tun sibot seba. Bego first olode Security Exchange Board of India, SEBI aro Reserve Bank of India, RBI tun approve peyon na no pan, ei siyen tumi seba. Judi no pele, tale mone guriba ibe fraud gurinei. Number two olode manje se earning platform un suggest gorleyo honodin tumi easily guri bicche no jeba. Unrealistic profit hame pariba gurinei. Even FD-t, fixed deposit-ot hardly 7-8% yearly paide. Judi ba mutual fund-ot invest gorle 12 to 15% yearly paide. Number three bo olode judi tumi toma tolendi manuj togebo, downline togebo, tale tumi harasote bicche no jeba. Adiktar company porot, iyeni olode MLM, multi level marketing system hoi. Number four, invest guribar age rule and regulation ani seba. Se earning platform website. Judi tumi iyeni bekkani nigudi nigudi so, tale tumi scam gora no heba. Report onusare ke Eclipse company bo main accused o Mister Surenore Guwahati idu docchon gurinei hodon, aro custody-t toyon. Ibot jadi madi Diyun Sagalat anibak gurinei hodon. Hi sasti punishment pebo, complain gocchon de onusare siyen olode somoyot hobor pa jebo. Aro importantly olode jidukkun tenga tara fraud guri don, scam guri don, se tengaun investor-une return pebak no pebak, siyot olode dangor ekkan question mark thebo. Manuchchune olode nijo emotion-an hom control guri paron. Particularly judi short term-otte ektal ektal tenga buje hame parede sanye pot judi sunile, digile, te tara olode sande instantly majon obatte invest-o goron, se por tara trap-ot pajibo jai than. Scammer-un olode daily nuo nuo pot togan scam guribatte. Mui personally babonge, judiyo easily guri tenga buje hame patto, hom somoyot koro koro tenga judi bane patto, trading guri gorai ba investment guri gorai, Ambani, Adani, Tata, Birla tara hono company, factory, office set up no gollakkun. Tara AC room-ot boide boide sene arame arame tara koro koro tenga yanye investment guri gora tara hamelakkun. Ibot amar monot ragana dorkar, hono easy pot nei jadi madi majon obar. Process-o turundi jaiye puribo, process-o follow goraye puribo. Te majon oi parede. Yanye guri fraud gora han, te olode share market, trading, mutual fund, igunore olode jigune no bujon market-ani, sigune olode scam hon. Ajole olode stock market-ot tenga puje invest gorana siyen hono scam noi. But ibot olode thik se research gora pore, company study gora pore, se por te invest gorle tui honodin scam gora no hebe, judi nije nije invest gorle. Iben monot ragana dorkar. Aja gorong ei video bot turundi tumi scam hinguri gora han, hi psychological trick use goron scammer-une sini bekkani hobor peyo. Judi tumi ei video bo gom pode mukke oi, sale toma somajje lokko, hojpeye lokko ei video bo hamakkai guri share guri do, jene tarayo yanye scam-ottun baji paron tara. Video bo informative pele like, comment, share aro channel hamakkai subscribe guri gorai thoba, iyen mor hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly, iyen hombe juju aro bekkunore patturu turu.